Maijaya Mulung kata COVID-19 ana jep mu ai majaw, tsi gawn lajang hkam la nga ai ni hta na, marai 128 gaw atsawm sha mai tsai sai majaw, August shata 15 ya shani, gawn lajang dabang kaw nna pru ahkang jaw sai lam, Sinpraw Ginwang Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Mai tsai nna nta wa ahkang lu ai ni gaw, positive dabang kaw nna negative dabang kaw nhtoi 14 ya, hkamja lam masam maram hkam la nhtawm, tsi bai jep yang ana jep mu ai lam n nga, mai tsai ai ni hpe pru ahkang jaw ai re hpe na chye lu ai. Positive tsi gawn lajang dabang kaw tsi gawn lajang hkam la nga ai masha marai 238 mung, negative gale ai lam nga sai majaw, negative dabang kaw shara htawt sit hkamja lam masam maram hkam la nga ma ai re. COVID ana byin hkrum nna mai tsai ai ni hpe, tinang mare lawk a COVID tara hte maren, hkan nang hkan sa na matu hte, nhtoi 10 ya daram shinggan de n pru prang hkawm ai, tinang a dum nta kaw sha nga na matu mung, htet da ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Maijaya Mulung kata ana jep mu lu ai nta ni hpe lockdown galaw da ai hpe mung, lockdown bai hpyen ya ai lam nga ai rai nna, lawk lockdown hte muklum lockdown tara gaw naw matut jai lang nga ai re. KIO hkawng ginra kata COVID-19 positive jep mu nna, ya aten tsi gawn lajang hkam la nga ai ni, Laiza kaw marai 52, Maijaya kaw marai 757, Sadung Ginwang kaw marai 21 nga ai re lam, Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti a ndau laika kaw na chye lu ai.